Карарчу хенца лаьттачу юкъараллехь коьрта ду алсамо дин тӀетовжийлаш а, дика а, вон а къастадо мехаллаш хилар. И аьттонаш кхолабалуьйту адаман вовшах кхета а, дешанчу нахера Ӏилма схьаэца паргӀатонаш хиларо. Дукха хьолехь паргӀато йоьзна ю къаьсттина оцу балхана аьлла билгал а йохуш схьалечу гӀишлойх. ТӀаьхьарчу 20 шарахь дуккха а маьждигаш, хьуьжарш йина вай махкахь. Ткъа тахана шу тидам тӀебигалор ду Соьлжа-ГӀалахь кхуллуш йолчу бусалба дин центран. ХӀара маьждиг Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, цӀарах ду. 18-й годехь йолийна ю хӀара объект. ТӀаккха шуна ма хаъара, тахана 26-й год ду. Чекхйолуш ю, Дала мукъ лахь. Август баттахь чекхъер ю аьлла, иштта нийят ду, диканиг хир ду, Дала мукъ лахь. 2,7 гектар тӀехь ду хӀара маьждиг. ТӀаккха вместимость официально йолуш ерг 15 тысяч плюс 5 земной дехьа-сехьа территори цӀена. А вообще хӀокху рузбанна до 30 тысяч стаг хуьлур ву, иштта расчёт. Сан сайн йолуш йолу штат тӀехь 40 человек ву. Вуьшта болх беш болу белхалой буй, уьш всего 200 человек. ТӀаккха важа медресе, бакъдерг дийцича, хӀинца столовый егги суна тӀе привязать йина хилар бахьана долуш, медресе тӀетоьхначул тӀаьхьа более 300 человек в данный момент белхаш беш нах бу хӀокху шинне объектехь. Кертахь юкъайогӀу некъаш-м бу хӀокху юкъахь, хӀокху юкъахь хир бу бац ца хаьа суна, хӀара медресе Дарул-Хьадис, хӀара маьждиг, хӀара шиъ къастош хӀокху юкъахь парковый зона ю намечать еш. Ну, некъ ю, юкъахула аварийный случайна вуьшта хуьлу маьждиг гонах, объект гонах. Вукху агӀор некъ бу полностью по кругу догӀуна, вай коьрта некъ связать деш. Парковкаш ю, хӀокху агӀор, сехьа агӀор ю, южный сторонахь ю, восточный сторонахь ю йоккха парк. Парковый зона шу яккхий. Комплекс шайн билгалъяьккхина агӀонашца ворхӀ декъах лаьттар йолуш ю. Цу юкъадогӀу маьждиг, хьуьжар, библиотека, арахьара адаман доладала я агӀо, иштта кхидӀа ерш. Йоккха меттиг ю хӀара, тӀаккха учебный заведенеш йолуш. ХӀинца и Дарул-Хьадис, иза уллехь хир йолуш йолу, дукха Ӏилман меттиг ю иза, пайхамар некъ буьйцур болуш, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар некъ буй, и Ӏамор болуш меттиг ю и. ТӀаккха Къуръан Ӏамор долуш муфтият хӀокху чохь хир ю. ХӀорш оха ворхӀ блоке екъа ю. Семь блоков здесь. ХӀара маьждиг тӀехула муха гуш долахь, бухалахь ду хӀара иштта. ТӀаккха дехьа агӀор муфтият хир ю. То есть хьо любой стаг, муьлхха стаг дуьнен чуьра ван а веана, бусалба динехь, шу культурехь, шу къомо хӀара вопрос муха лелош ду аьлла хаттар деллачу хенахь, хӀокху чохь оцу хаттарна жоп луш нах хир бу. Эшахь доказательстваш а долуш, хаза догӀуна архивный белхаш беш отделаш а йолуш, вайна деза кепара. И тайпа нах болуш йолу меттиг, иза а мехала ю-кх массо а къомийн. ТӀаккха и тайпа меттиг ю-кх хӀара хӀокху Кавказна. Хьуна сий да а хаахь, хӀара ша ма-ярра кхидӀа дӀаяхьа а хаахь. Вай вайна елла дерг дӀабахьа гӀертар ду хӀара белхаш. Вайна тӀаьхьа богӀучарна дуккха а белхаш буьсуш бу. ТӀе дуккха а нах оьгӀур бу, хьагуш долу сурт. ТӀаккха вайх масал оьцуш тахана дуьнен чохь дуккха а нах бу. Керста динера, кхечу динера, дин доцучера, бусалба дине буьйлуш нах бу. Оцу нахана бухахь вай гойтуш болуш болу хӀара бусалба дин некъ буй, хӀара культура юй, исламская культура, исламская культура. ХӀара бахьана долуш, вайгара цара масал оьцур ду, шайн некъ нисбийр бу-кх цара. Вайна Дала хьалуш болу некъ вайга бохург хӀун ду? «Ихдина ссиратал мустакъим», олий вай. Вай хӀиттаде нийса некъ, олий. И нийса некъ тӀе а хӀиттина, дуьлладелла хӀокху дуьнен чухула чекхдевлла дӀадахчахьана довлуш ду вай, вайга кхин сов бохуш хӀума а дац. Даха а даха, яа а яа, мала а мала, нийса некъ тӀе а хӀиттий дӀагӀо. Дала тӀаккха шуна бекхам бийр бу шуна боху, ша цхьаъ веш шу чекхдевлчхьана. Оцунна бух бу-кх хӀара. Маьждиг аьлча, Байтуллахь, Делан цӀа ду хӀара, оцу белхашийн бух бу-кх хӀара. ХӀокху тӀехь хӀара вай хьалакхуьуш долу чкъор нисдеш, тӀебогӀу нах тӀе а оьцуш, вай вара дайшкахь цара лелийна долуш долу гӀиллакх, культура, ламаз, марха тӀебогӀучарна дийца а дуьйцуш, тхан дайша, вара дайша лелийна, лело гӀиртина болу некъ, гайта гӀиртина болу некъ хӀара бара-кх. ХӀара маьждигаш догӀа гӀерташ къахьегна-кх цара, бохуш, и некъ царна бийца а буьйцуш, и хьеший тӀе а оьцуш, кхидӀа богӀур болчарна дӀабахьа дукха хаза некъ бу хӀара. Делахь болх бу, вайн массарна ма хаъара, болх атта хуьлуш бац, хьо нагахь санна и бан гӀерташ валахь. ТӀаккха балхахь разный нах бу, дуккха бригадаш ю, около 12 бригад ю хӀокхахь, разнообразный белхаш беш. Ток тосуш берш бу, кондиционирование еш бу, отопление еш бу, тӀаккха тёплый пол еш бу, минарет чохь лестницаш беш бу, тӀаккха массо а кепара стяжкаш еш бу. Дукха-дукха уьш дийца, тӀаккха котельнехь отдельно белхаш беш нах бу. Уьш берриге хьаэцча, церан шай-шай массеран Ӏалашо шен-шен болх чекхбаккхар ю, вай Ӏалашо церан массеран болх чекхбаккхийтар ю. Качественный болуш, дика болуш, вайна поставлять еш йолу материал хӀума санна, качественный, отборный, дика йолуш йолу материал бен йоуьйтуш яц вай. Даимна а ду и Мечетьстрой шен политикехь даимна отборный материал, то есть самый качественный материал ю использовать еш ерг. Хьуна бакъдерг алахь, цуьнан мехе ца хьежа, иштта хьадеана ду хӀара гӀуллакх, хӀунда аьлча и качественный ца хиллачул тӀаьхьа, эца элементарный и бух лоьцуш йолуш йолу и теплолиниш ю, эццахь цхьанхьа цхьа некачественный товар нислой, цунах проблема хир йолуш ю дуккха, йоккха проблема йо цо. И ца хилийта, тем более хӀара тайпа яккхий сооруженешкахь болх чӀогӀа осторожно, чӀогӀа догӀна, планово дӀа ца баьхчи ца болу, и качество ставка ца йичи ца йолу. Буххала йоьдуш, и сеташ ю массо а кепара, и магистралаш ю. ТӀаккха пашада хир йолуш яц цаьрца. Цара хьан каждый ошибка дуй ахь доккхур долу, эца ошибка хьуна чӀогӀа ницкъ бийр болуш бу хьуна. ХӀокху тӀехь бух буьсур болчарна хала хир долуш ду. Цундела ставка костехь еш ю. Болх дӀабоьдуш бу иза бригадаш, цигахь каждыйчун цаьрца общий язык, цаьрца дан дезаш долу къамел, цаьрца муха хила еза, иштта цхьа и Ӏуьналла да гӀерташ, болх Далла тӀе а биллина, иштта хьабохьуш догӀуш ду. ХӀара кхерч еш къахьегарехь цхьатерра тасабелла бохку коьртехь берш а, белхалой а, кхунах тоьхча куьйгах хуьлу ял хууш, хӀора а шен-шен болх беш волу хӀоттийначу хенца кхиа гӀерташ. Интенсивное строительство 2019 года дӀайолаелла ю хӀокхунна, полностью бетонирование там и все последующие работы иза дуьйна дӀайолаелла ю. ТӀаккха таханлера де кхаччалца иштта разные виды работ яеш хьадаьхкина ду, шуна ма-гарра, хӀара многофункциональный ю хӀара исламский культурный центр, тӀаккха хӀокхахь белхаш дукха ду. Шен-шен хенахь мел со болх бан беш, хаза качественно бан беш, тӀаккха дика специалисташ хаза, грамотный специалист болх беш меттиг ю хӀара иза. Шуна ма-гарра, вай таханлерчу денахь довла герга доьлхуш ду хӀокхахь. ТӀаккха хӀара маьждиг Дала мукъ лахь хӀинца кеста август бохуш иштта нийят долуш ду вай, хир ду аьлла, Дала мукъ лахь ду. Эцу хенахь вай хӀара даккха а даьххина, ламаз деш болчарна, доьшуш болчарна, муфтиятехь болчарна, иштта цхьа массарна и хаза меттиг йоккхур ю-кх вай керла. Кху тайпа йоккха меттиг йоттарехь а, нисъярехь а лелабеш дуккха а гӀирс а, коьчалш а ю. ХӀора тӀулгано а, хьостамо а шен дакъа дӀалоцу. Иштта шаьш бен болх лерам бо пхьераш а. ХӀокхахь вай кеп-кепара материалаш использовать йина, иза гранит ю, хӀокху гранит царна использовать еш мрамор ю, белый мрамор. ТӀаккха и доцург вуьшта куполаш ю вай, шен тӀехула хила ма-еззара, и золотой, и цунна обшить йина. ТӀаккха и купол двойной ю, иза чухула йолуш йолу цунна конструкция, иза толстостенный профилаш яйина, оцу дуьххьара тӀейиллина иза. И после этого уже последующий с утеплением, там, пароизоляция, и цуьнан царна последующий балхаш царна яйина, уьш хьаэца тӀейихкина и куполаш. Ткъа иштта и йиъ минарет ю, тӀаккха 50 с лишним иштта метр вала мегар долуш высота лаьцна минареташ ю вай, тӀаккха дехьа чохь конференц-зал ю, библиотека ю, тӀаккха типографи ю, муфтият ю, тӀаккха Маьждиг ду-кх, Делан къинхетамца, цхьа 15-16 эзар стаг чугӀур волуш ду. Муфтиятера баьхкина болуш болу Салах-Хьаьжа, цара хьа ма дийццара, кхузахь хӀокху дуьнен тӀехь бусалба динах лаьцна долуш долу жайнаш чохь кега а деш, иштта цхьа меттиг хир йолуш ю хӀокху, Делан Ӏаламалла. Ас ма-аллара, 15 эзар стаг чу воьдуш хилча, и хаза йоккха цхьа юьрт ма ю иза, дон, паргӀатче чохь, дон, цхьа а, дон, гатте а йоцуш, ламаз дан йиш хир йолуш, тӀаккха зударшна ламаз до меттиг отдельно ю, тӀаккха царна ламаз эца меттиг отдельно ю. ТӀаккха вуьшта ламаз эца меттиг ду, хаза йоккха йина иза, муфтият дӀане агӀор крыло бухахь ю иза, ша хила ма-еза, и почти яьлла ю вай, чу гранит а, шайн йиллуш мрамор хӀума чу а йиллина, в основном сантехнический разводка ша мел долу хӀума дина даьлла и чохь. Балха тӀехь цхьа сиха волуш волу стагана уггар хала дерг шен хен ламаз дар ду-кх. ХӀунда аьлча кхин а ца ло иза, важа долу хӀума, белхаца а долуш долу хӀума, вайна оьшуш йолу материал, белхалой, тӀаккха техника, ша мел долу хӀума Делан къинхетам вай долуш ду, цхьа а сингаттам болуш хӀума а дац. ТӀаккха материал, самый качественный материал ю использовать еш ерг дона. ТӀаккха и хӀума ду кхузахь дерг, ас ма-аллара, кхин вуьшта белхаца цхьа сингаттам болуш хӀума дац кхузахь. Дин кхаьрдаш кхуллуш дуьне маьӀ-маьӀнера кхайкхина говзанчаш, пхьерий бу кертахь. Цара бечу балхо тоьшаллаш дуьту говзалла лаккхарчу тӀегӀанера хиларна. Царах цхьаъ ву тӀулг пхьарволу Сарбеков Улугбек. Я по специальности скульптор по восточным стилям и занимаюсь такими работами. Оформляем мечети, доделаем, узор даём. Ну, чтоб людям, чтоб легче было, чтоб приходили, намаз читали. Вот это всё вручную вырезаем, потом силиконовые формы есть же, силиконовые. Вот силиконом потом форму делаем. А потом форму сделаем, потом ребята здесь заливают готовый продукт. И вот этот готовый продукт, а потом монтаж, который вот монтажем работает, да, монтаж, который делают ребята. И монтаж делаем, потом все вот доделки доделаем, и это шпаклюем, там, и крашим, золото делаем, цвета даём. И вот так идёт вот этот процесс. Сложная работа? Да, сложная работа, кропотливая работа. Ну, я здесь восьмой уже месяц работаю, восьмой месяц. До меня тоже вот ребята работали, наверное, больше, наверное, уже. Может, год, наверное, уже. Вот так. Да, краска привозят, потом мы цвета привозят. И вот это сами цвета подбираем, и потом вот эти цвета отделяем, какой цвет куда подойдёт. И вот так. Ну, это дизайнерские работы, это всё это. ГӀишло ян атта дац, эзарнашкахь адам чутарло маьждиг дан хӀетте а, уггар коьрта оьшуш йолуш ю кху чохь нисъеш. Хи йовхонна тӀера хӀаваъ цӀандан гӀирс тӀекхаччалц. В Чечне с 2011 года. Первый раз приехали в 2010-м и так и остались вот на протяжении столько лет работать. С 2000-х годов я начал заниматься системами вентиляции и кондиционирования воздуха. Конкретно на этом объекте занимаемся монтажом системы кондиционирования и вентиляции. Если обратить внимание, вот можно увидеть нашу работу наверху. Вот это вот как раз внутренние блоки кассетного типа, потолочные. Вообще на этом объекте установлено порядка 110 внутренних блоков и порядка 20 наружных всего лишь. То есть мощная система кондиционирования зонального типа. И интересный объект, интересный. Работы много, ну, справляемся. Да, условия шикарные, условия идеальные, все помогают, там проблем никаких никто не создаёт, наоборот, стараются где-то помочь, там, подсказать, где-то не получается, там, людей помогают, там, дают на помощь. Ну, в целом вообще здорово просто. Ну, не везде такое бывает, не на каждом объекте. Срок есть, нам дали срок до конца июня закончить объект, включая пусконаладку систем. Но у нас вот часть системы запущена, проверена, тестовые запуски сделаны, поэтому мы успеваем. Чохь хилла а ца Ӏаш, арахьа а бу къахьоьгуш белхалой. УьйтӀахь долу латта а, соьнал а, бӀомаш а, кхийолу оьшуш йолуш нисъярехь а, меттиг битаме ялорехь а. Кхузахь хӀокху латта нислош ду, хӀара кусташ юьйш ду, хӀара ша болу белхаш деш ду кхо. ХӀара аре кхеччош ду кхо. Къахьоьгуш ду. ХӀара маьждиг бинчунна а, массарна а, вай паччахьана а Дела реза хуьлийла. ХӀоккхул хаза хӀара дарна массанхьа а уьш деш ду, массанхьа а кху хуьлуш ду. Рамзанина а, Амруддина а, Рашидина а, массарна Дела реза хуьлийла. Иштта къахьоьгуш ду кху. ХӀокхузахь долу цхьа пхи-ялх де ду. ХӀара чекхбаллалц полностью болх бан дезаш ду-кх тхо. ХӀара латта нисдар шадерг деш ду. ХӀара кусташ а гӀо дӀаюьйш ю. Мы приехали из Дагестана, вот, занимаемся озеленениями, сажаем деревья, ну, сажаем газон, кусты. Ну, работаем днём и ночью, чтобы успеть по срокам до 9 мая, иншаллах. Я думаю, мы успеем. Трудимся. Да, это всё мы делали. У нас две смены. Работаем две смены с 8 утра и до 7 вечера, потом с 7 до 12 тоже. В общем, нормально процесс идёт. Думаю, иншаллах, успеем по срокам тоже. الله أكبر، الله أكبر. Коьрта жовхӀар долу маьждиго гӀоттар а хаза ю уьйтӀе, шен лакхалца, шоралца, дог доху адам нисдаларна гӀортолла хӀара хиларе. لا إله إلا الله. ХӀара маьждиг культурное наследие чеченского народа, кавказского народа, мусульманского народа, то есть мусульман. Культурное наследие ю хӀара. Иза хьалакхуьуш йолу чкъор дуй, царна муха хила везаш ву бусалба стаг гайта, АллахӀ Делан цӀа ду хӀара. Байтуллахь, Делан цӀа ду хӀара. Соьга хаьттича боху ас, ближайший хӀара маьждигаш вай мел ду, адам талур ду, нислур ду, дин тӀехь чӀагӀлур ду. ТӀаккха ламаз-мархана тӀехь цкъа а чӀагӀлур ду. Хьарам-хьанал къастадар тӀехь чӀагӀлур ду. Пуьчаш ца боттар тӀехь чӀагӀлур ду. Адамера кхин оьшуш хӀума ма дац. Вай бакъдерг дуьйцуш чекхдовлуш хилча, вайн дуккха хӀума дӀакхоьссина дита йиш йолуш хир дара-кх. Вайн сторожаш оьшур бацара. Вайн догӀана хӀума лачкъош нах хир бацара. Вайн ба бац уьш, почти ба бац, хӀинца вай санна республика хир яц. Оцу вопросаш тӀехь нислуш ду, Дала мукъалахь, де-дена мел долу. Вай хӀара зама яллалца хӀо тӀехь дӀа ца дахийта гӀерташ, цхьа наха цхьа хӀуманаш лелийна-кх вай, мостагӀий олу церах, вай ца безаш нах олу, динехь боцу нах олу, керста нах, керста нах хир бу уьш, я кхин нах хир бу уьш. ХӀунда аьлча хӀара цӀена болх буй, хӀара ца беза-кх царна. ХӀара вайн Дала белла некъ бу, хӀара дӀабахьа безаш бу-кх вай. ХӀо тӀехь хьалакхио дезаш ду-кх вай чкъор. Бусалба дин центр дуьненан юкъара меттиг хир йолуш ю, лаккхара гӀуллакхаш листа а, Ӏилман кӀоргенаш талнехаца кхуллуш ю хӀара. Болх шуна ма-гарра сихаллехь боьдуш бу, йиллинчу хенца кхиа гӀерташ. ТӀейогӀу йолчу заманахь тӀаьхьенна а, карарчу хенахь бехачу бусалба нахана а пайде хир ю аьлла дог теш ду вай. Йина яьллачу дӀайоьллуш гулам а хир, хьоьжуш Ӏара вай, Ӏадика йойла шун. لا إله إلا الله.